RVA a ngai Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni Pasian kammal i lungngaih dingin ah Matthew a lian 8, a neu 23 pan 27 ciang hi. Tuni i lungngaih dingin ah Topa Jesu in ah huihpi a daisakna thu tawh a nungzuipite tua huihpi hangin ah linglawng in ah, Topa aw, hong hon in, a cih tak, tua huihpi hangin ah a nungzuipite in ah Topa Jesu phong a, hong hon in, Topa aw, ka si dektak uh hi, a cih ciangin ah Topa Jesu in tho in ah tua huihpite a daisakna thu ahi zongin ah Topa Jesu in a nungzuipite kiangah, upna neute aw, bang hangin hih zahtakin lau na hi uh hiam, ci-in ah tua huihpite a daisakna thu i lungngai ding hi. Tua i lungngaih mah in ah hih leitungah lamdangna thu tampi tak tawh a kidim hih leitungah ei mihingte i nungta hi. Tua lamdangna i cih tak ciangin ah Pasian i nasepnate hi ci-in ah kithei thei hi. Eite nisima i nek ci en lehang, amah pen substance nih a om hi. Tua ci pen khen lehang bang le bang piang ding hiam cih leh, Manglai-a ci pen sodium chloride kici hi. Tua sodium tawh chlorine pen khat khat ta khen lehang, hih sodium pen bang ci thei hiam cih leh, tawmcik a kawt tak ciangin ah puakkham thei hi. Chlorine ciangin ah a gu khauh mahmah hi. Hih chlorine bek en vat kha lehang kisi thei hi. Ahi hangin ah hih sodium tawh chlorine tawh a kigawm tak ciangin ah ci hong suak hi. Hih ci hong suak tak ciangin ah eite i mehte, i ankamte hong limsak ci hong suak hi. Tua pen ei nisima i nek ci bek en lehang zong a lamdang thupi hi. Tua bek tham lo in ah tuni tuipi tungah Topa Jesu gunkuang tungah a nungzuipite tawh a tawn khawm uh tak ciangin ah hih huihpi hong nung hi. Hih tui en lehang, tui pen zong amah i substance nih mah tawh kigawm hi. Hih amah i chemical formula en lehang, hydrogen nasa tawh oxygen tawh kigawm hi. Hih oxygen tawh hydrogen pen en khen lehang, oxygen pen amah kia bek hi leh ei zong i theihsa oxygen meikuang thei. Amah kia bek khen lehang, hih oxygen pen meikuang thei, kuangsak thei. Hydrogen ciangin ah oxygen sangin ah khauhzaw, amah le amah a kuang khinsa hi. Ahi hangin ah hih oxygen tawh hydrogen hong kigawm tak ciangin ah H2O ci-in ah tui hong suak hi. Tua ahih tak ciangin ah hih tuite in dawn thei, nuntakna hong pia tui, nisima i dawn tui hong suak a, hih meite zong a kuang tak ciangin ah meite a mitsak thei tui hong hi leuleu hi. Sodium tawh chlorine a kigawm mah, a kigawm tak ciangin ah ci kici hi. Tui i cih tak ciangin ah zong oxygen tawh hydrogen a kigawm tak ciangin ah tui kici thei hi. Tua mah bangin ah eite zong Pasian tawh ei i nuntakna oxygen tawh hydrogen bangah en khen lehang, Pasian nuntakna sungah en nungta thei lo hi. Khristian kici thei lo hi. Tua mah bangin ah tui i cih mah bangin ah oxygen tawh hydrogen te a kigawm tak ciang tui i cih mah bangin ah eite zong Pasian tawh ei mihing i kigawm tak ciangin ah, mihing i nuntakna i kigawm tak ciangin ah Khristian a kici thei mah bangin ah eite Topa Jesu tawh pumkhat i suah nading hanciam ni. Tua hi tak ciangin ah hihte a tunga dena thu lamdangnate, a lamdangna tawh a kidim hih leitung en lehang, Pasian ei tawh hong om khawmpih hi. Ei mihingte Pasian in hong om khawmpih hi ci-in ah kitel thei hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian i hong om khopna nang in na nuntakna sungah na phawk ngei hiam? A lamdangna hong bawlna, eite i nuntakna sungah Topa Jesu in a lamdangna ei i theih loh hi mah ta se leh, i thei hi mah ta se leh, a lamdangna hong bawlnate tungah lungdam i ko ngei hiam? Tuni in ah a nungzuipite gunkuang tungah tuangkhawm uh a, huihpi hong nung hi. Gunkuang i cih tak ciangin ah bang hiam cih leh ei Catholic pawlpi hi. Biakinnpi Catholic pawlpi ci-in ah ki-etteh thei hi. Tua sungah a tuang a nungzuipite i cih tak ciangin ah ei Topa Jesu a nungzuite Khristiante hi ci-in ah kithei thei hi. Tua hi tak ciangin ah hih gunkuang sungah Catholic pawlpi sungah a om thuzuite in ah Tuni nungzuipite in ah huihpi a thuak mah bangin ah eite i nuntakna sungah tuni nungzuipite huihpi a nun ma amau gunkuang pen tuang hi hiau uh hi. Ahi tak ciangin ah thakhat thu in ah huihpi ung nung mah bangin ah eite i nuntakna sungah zong i innkuan sungah kilemtaka, i pawlpi sungah kilemtaka i omkhop hun lai in ah huihpi bangin ah eite kilem lohna ung om thei hi. I innkuan bangkua sungah piatana a tuamtuam ung om thei hi. Tua pen bang kici thei hiam cih leh huihpi ci-in ah kigen thei hi. Tua bek tham lo in ah eite i it i ngaihte damlohna, sihna, kahna khawng kituak thei hi. Tua bek tham lo in ah i kam tawh i gen theih loh, i lungsim tawh i bat loh dahna kahnate zong kithuak thei hi. Tua hi tak ciangin ah, tua hun tak ciangin ah Topa Jesu ihmu hi ci. Ahi a nungzuipite in ah, hong hon in Topa aw, ka si dektak uh hi ci-in ah Topa Jesu a phong uh hi. Tua mah bangin ah eite zong i nuntakna sungah dena gentheih hamsatnate i tuak ciangin ah Pasian kei tawh om lo maw, om maw ci-in ah upna lametnate khat veivei ciang ung bei thei hi. Tua tak ciangin ah Topa Jesu i phawk ding kisam hi. A lamdangnate ung bawlsak, nuntakna ung pia Topa Jesu i phawk ding kisam hi. Tuni nungzuipite mah bangin ah amau zong upna tawm lai ahih tak ciangin ah huihpite a lau mahmah uh hi. Tua mah bangin ah eite zong i innkuan bangkua sungah, i pawlpi sungah dahna kahna tuamtuam i thuak ciangin ah kilau mahmah a, kilinglawng mahmah a, lametna upnate a bei dekdek dongin ah kilau thei hi. Tua hi ciangin ah Topa Jesu tuni nungzuipite in ah a phong mah bangin ah, hong hon in Topa aw, ka si dektak uh hi ci-in ah Topa Jesu i phawk kik ding kisam hi. Tua tak ciangin ah Topa Jesu in ah huihpi le tuihualte thu a piak tak ciangin ah a dai pah dide hi ci. En Topa Jesu i phawk tak ciangin ah i innkuan bangkua sungah ahi zongin ah, i pawlpi sungah ahi zongin ah gentheih lo hamsatnate i thuak tak ciangin ah, Topa Jesu i phawk tak ciangin ah kizozo hi ci-in ah tuni lungngai a Pasian i ung oppih khawmna, Pasian i a lamdangna i telzawh nading ahi zongin ah, Pasian in ung oppih khawmna i telzawh ding ahi zongin ah, tuni nungzuipite in ah Topa Jesu kiangah, hih mipa bangci mi hi a, huihpi le tuihualte nangawnin a thu mang tazen ahi hiam, a ci uh hi, ci-in ah lamdang sa mahmah bangin ah eite zong Topa Jesu ei nisim i nuntakna ah amah i lamdang ung bawlnate ahi zongin ah, thupha ung piaknate i telzawh nadingin ah hanciam ciat ni ci-in ah kong hanthawn nuam hi.